Barclays. 57 cynig un. Ond yn iawn bod y bwbach Ron yn talu am fwyd i ni gyd ar ôl codi cymaint o dŵr. Be fo, dylodd? Ges i bres ben blwydd gan nhw. Pe fwyd hapus, mam? Gobeithio bod chdi'n joio. Do, tadol. Pe fwyd hapus? Ti'n iawn? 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 Ti'